Y uno de los problemas mayores a la noche son los ronquidos, sobre todo porque usted sabía que es uno de los motivos de divorcios, ¿no? Hay gente que no puede descansar, no puede dormir por los ronquidos de la pareja. Bueno, a ver, la gente cuando duerme boca arriba se desciende el velo del paladar. Nosotros tenemos el paladar y cuando vibra el velo del paladar con la parte de atrás de la lengua, va a dar una especie de vibración. Por eso es importante que esa persona duerma de costado. Ahora, ¿cómo hace para que esa persona pueda dormir de costado sin, si está durmiendo, si está dormida? Porque son realmente sueños muy profundos. Bueno, hay que poner algo que moleste, que no lastime, en la parte de la espalda. ¿Qué hicimos? Agarramos una pelota de tenis, algo bastante fácil, sencillo, y la cortamos por la mitad. Una pelota de tenis cortada por la mitad. Y con una cinta de embalar, cinta de pintor, de protección, lo colocamos, esto pega muy bien, y se lo colocamos, fíjense, en la espalda. Cada vez que esta persona va a estar apoyándose sobre esta parte, dormida le va a molestar un poco y se va a poner de costado y va a roncar muchísimo menos. Le quiero comentar que los ronquidos no son tan inocentes, porque puede haber lo que se llama apnea de sueño, sobre todo esas personas que están durmiendo y de repente los ve que se queda sin respirar y uno se asusta. Eso se llaman apneas de sueño y en muchas ocasiones necesitan algo que se llama CPAP. Muy bien, esto lo tiene que ver un neumonólogo y demás. Pero los ronquidos son muy molestos y una emergencia para que esa persona duerma un poco mejor va a ser ponerle algo en la espalda. No le vamos a poner la pelotita entera porque eso molesta mucho, pero las chiquititas, la mitad, sí sirve. Ayudas diarias para que usted viva y duerma muy bien.